Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Bugün Qırım işğaliniñ 727 künü. Efirde Zaman. Studiyada Elmaz Asan çalışmaqta. Bugün qırımtatar halqınıñ milliy qaramanı Noman Çelebicihan hatırasınıñ anuv künüdir. O, 1885 senesi molla qorantasında doğdı. Bağçasaray, İstanbul ve Sankt-Peterburgda oqudı. Qırımtatar yaşlarınıñ maarif ve inqilâbiy teşkilâtlarında iştirak etti. Çelebicihan, qırımtatarlarnıñ Ant etkenmen gimniniñ müellifi. Fevral inqilâbından soñ Qırım müftisi vazifesine saylandı. Neticede qırımtatarlarnıñ birinci Qurultay reisi oldı. 1918 senesi yanvar ayında bolşevikler tarafından yaqalandı. Fevral 23-ünde ise Aqyar apishanesinde matroslar tarafından öldürildi. 33 yaşlı Noman Çelebicihannıñ cesedini deñizge attılar. Bugün Kiyevde Noman Çelebicihannıñ hatırası añılacaq. Tedbir teşkilâtçıları Ukraina edebiyatınıñ milliy müzeyi, Alraid cemaat teşkilâtı, Bütün Ukraina assotsiatsiyası, İslâm merkezi ve Tamğa medeniyet ve sanat merkezi. Aqşam devamında Çelebicihannıñ yaşayışı ve icadı aqqında çeşit çıqışlar, ukrain tiline tercime etilgen onıñ şiirleri ve Alim filmi kösterilecek. Tedbir saat 16da Bogdana Hmelnitskogo soqağındaki Ukraina edebiyatınıñ müzeyinde keçecek. Bunen beraber bugün Noman Çelebicihan kelecegi içün keçmişniñ dersleri mevzusında diskussiya keçecek. Qırımda qırımtatarlarnıñ qaramanı Noman Çelebicihanğa bağışlanğan videorolik çıqarıldı. QHA bildirgenine köre, video Enver Cancak, Emine Mustafayeva, Ahtem Mecit ve Lenora Dülberova tarafından azırlanıldı. Nasıl bolsun susavalı qadaşarıñ çurusın. Onlar içün öküymesem, qayğırmasam, yaşasam. Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Nasıl olsun eki qardaş bir-birini körmesin? Bunı körip boşanmasam, muğaymasam, yanmasam. Közlerimden aqqan yaşlar derya, deñiz, han olsun. Rusiye ve Qırımda bulunğan siyasiy mabusler ve Donbass esirleriniñ avuşması Parijde keçirilgen Normand muzakereleriniñ esas mevzusı ola bile. Bu aqqında Ukrainanıñ tış siyasiy müessise başı Pavel Klimkin bildirdi. Tış işler nazirlikler yolbaşçılarınıñ körüşüvi Frenkistan paytahtında martnıñ üçünde keçirilecek. Normand formatında iştirak etken memleketler, yani Almaniya, Frenkistan, Ukraina ve Rusiye Donbassta olğan dava aqqında muzakere etecekler. Ukraina muzakerelerge Qırım meselesini qoşmağa talap ete. Putin ukrainlerniñ esas duşmanıdır. Bu aqta Ukrainanıñ birinci prezidenti Leonid Kravçuk Radio Svoboda içün berilgen izaatında bildirdi. Bunen beraber, onıñ fikirine köre, ukrain ve ruslar ağa-qardaş degildir. Olar arasında cenk ketmekte. Tek bir qaç nesil büyügen soñ açuvlar unutıla bile. Сегодня Путин для украинцев – это враг номер один. Это Лина Костенко написала. Я ее прочитаю. Да. І українською мовою, звичайно. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Считают ворогом Путина, и не только Путина, а и Россию. Почему? 87% россиян сегодня считает правильную политику России по отношению к Украине. Политику агрессии. Политику агрессии Крыма. Ну скажите, пожалуйста, какие могут быть братские отношения в такой ситуации? İçtimaiy ağlarda Aqmescitteki Meclis ofisi dağıtıluvınıñ fotoresimleri peyda oldı. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyevniñ aytqanına köre, cinayetçilerniñ usulı deñişmedi. Başta bir prokuratura tarafından qarar çıqarılğan soñ mülk apis etile ve mahkeme hadimleri tez vaqıtta insanlarnı binadan çıqardılar. Bir qaç vaqıttan soñ ise tek biz içün belli olmağan şahıslar binanı darma-dağın eteler. Hatırlatamız, keçenleri Aqmescitte Jitkova 40 adresi boyunca yerleşken Milliy Meclis binasında belgisiz şahıslar qapı ve pencerelerni bozıp, içerige kirdiler. Я склонен считать, что это, скорее всего, не некий политический заказ там на высшем уровне, но это выходка порождена той реакцией на деятельность Меджлиса, которую в последнее время высказывают отдельные политические деятели, руководство Крыма, прокуратура Крыма, стремясь обвинить во всех грехах Меджлис крымско-татарского народа, стремясь, стремясь повесить на Меджлис различные деяния, которые они считают противозаконными и так далее. И вот на этой волне, возможно, каким-то не особо одаренным культурой, скажем так, людям могло прийти в голову вот совершить такой своеобразный акт вандализма в отношении частного владения. Parknı qorçalamaq Aqyar cemaatçılığı Fiolent rayonında tayinlengen Pobeda eykeli etrafında satılğan topraq içün öz itirazını bildireler. Eykel yanında çam tereginiñ üç çeşiti öse. Olarnıñ arasında qırmızı kitapqa kirsetilgen Stankeviçniñ çamı, badem ve ardıç teregi bar. Al-azırda bu orman kimse tarafından nezaret etilmey. Aqyarda bu kibi ormanlarnıñ territoriyası 1300 gektardan ziyadedir. Ormannı kadastr uçetqa qoymaq içün 8 million zarur. Lâkin cemaatçılıqnıñ bildirgenine köre, Aqyar memuriyetinde buña sermiya ayırıp olamaylar. Park acınıqlı vaziyette buluna, er yerde çöplük. Diger topraq damartılarında ise qurucılıq endi biteyata. Yanında ise daa üç topraq qayd etilgen. Bu yerler ğayet populârdır, çünki mında deñiz 4 metr uzaqlıqta yerleşe. Topraq satın alğan soñ bütün emiyetli terekler pıçılacaq. Я живу напротив, а вот здесь вот постоянно приезжают автомобили с риэлторами и с возможными покупателями. Вот последние покупатели, правда, меня порадовали. Я гуляла тут с собакой, они ко мне подошли и говорят, а, а что это вообще из из себя представляет этот лес? Я им объяснила, что это парк, что вот там стела. И они сказали, вот нам было бы жалко выпиливать эти сосны. Просто вот, когда мы увидели, что сосны, мы поняли, что мы этот участок брать не будем. Но таких очень мало. Meclis teşebbüsi ile ana tili ve Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanılğan bir sıra tedbirler keçirildi. Kezlevdeki Odun Bazar qapusı kompleksinde edebiy aqşam olıp keçti. Tedbir Milliy Meclisniñ til ve tasil bölüginiñ idaresi tarafından teşkil etildi. Kefe bayırları dertten boş çatlaq, Üzülgen lâlesi, taptalğan yapraq, Yarım asır saqlar soğannı topraq. Ey, dostum, sendedir Kefe lâlesi. Bugün pek güzel ve quvetli tedbir keçti, çünki bugünki tedbirde biz eki böyle bizim qırımtatar halqımıznıñ tarihinde olğan merasimlerni birleştirdik. Bu noqtada programmamıznı yekünleymiz. Künüñiz tek eyi haberler ile yekünlensin. Körüşmek üzere.